Digonedd o le. Ar yr ochr draw. I Lloyd. Malkin efo'r peniad I mewn. Ergyd gynnar. Wedi ar y targed. Ond hawdd I Samusha. Burke efo'r gic. Tuag at Pete. Peniad. Nathan Pete yn ei digon grymus, ond yn syth at Samusha. Ismail, reit allan ar yr asgell yn dianc oddi wrth Malkin. Croesiad Ismail. Bron iddo fo ganfod Aaron Williams. Bale yn disgyn I George Hughes yn y pen draw. Hughes o bell! Yr arbediad. Ac oedd Aaron Williams yn cam sefyll. Mae fe adlamodd y Bale yn lletwyth I Joel Torrance. A fe nath y golwr yn dda. Burke teg at Malkin. Peniad Malkin ymlaen, Newell! Ond yr ergyd ymhell dros y bar. Y cyfla gwirioneddol cynta mae George Newell wedi gael. George Hughes, Bas Letraus. Ci bas oedd honna. Yn canfod Ryan Price. Price. Canfod Callum Roberts. Callum Roberts yn taro postyn. Y Bale allan at Josh Locke. Di'r bygythiad i'n drosodd eto. George Hughes rwan. Yn troi ac yn troelli. Yn dyfal barhau ac yn ennill cic rhyd yn y pen draw. Mae pas gelfydd gan Ryan Price yn canfod Callum Roberts. A fe darodd Roberts yr ergyd yn dda, ond y Bale yn taro ffram y gol. Locke yn tynnu'r Bale I lawr yn y pen draw. Ismail o dan bwysa. Eddie Clark yn dwy'n y meddiant oddi arno fo. Clark efo'r croesiad. Hwsier methu dalu. A ergyd Aaron Edwards yn y pen draw yn cael ei rhwystro gan Jojo Harris. Ismail. Trio canfod Robbie Evans oedd o. Ond fe lithrodd Evans. A dyna pam. Darodd o Sebi Abidaki i'r llawr. A mae Robbie Evans yn mynd I weld Cerdyn Melin am hynny. Oedd hi'n drosedd hollol amlwg. A mae George Newell hefyd wedi gweld Cerdyn Melin. A ni fod o wedi parhau I gwyno. Eddie Clark. Cymannu'r Bale teg at y postyn Kevin. A mae'r Bale yn y rhwyd. Ond oedd chwiban y dyfarnwr wedi hen fynd. Trosedd ar Robbie Evans. Felly fydd y gol ddim yn cyfri. Pete yn hir. A Newell yn neidio efo Shane Sutton ac yn defnyddio I Ben Elin wrth wneud hynny. A mae George Newell eisoes wedi gweld Cerdyn Melin. A mae'r ail felyn felly yn troi'n goch. Ismail sy'n mewn I Mendes. Bas fach teg at Robbie Evans. Evans yn gadw'r Bale ithro heibio iddo fo. Ergyd Aaron Williams yn cael ei rwystro. Ail ergyd! Yn crymannu fodfeddi heibio'r postyn. Ac efo chydig dros 5 munud I fynd. A dyna yr agosad yn wedi dod at gol yn yr ail hanner.